Pendeta dan semua jemaat Penguben. Puji syukur hari ini kita boleh berkumpul melalui sarana virtual media Zoom. Izinkan kami memulai ibadah pada minggu pagi hari ini. Sebelum kita memulai ibadah kita, mari kita satukan hati dan pikiran kita, kita berdoa. Bapa, kami bersyukur, Tuhan, untuk kesempatan pagi ini, kami jemaat-Mu boleh berkumpul untuk memulai ibadah minggu kami. Tuhan, kami berdoa dan memohon kasih karunia-Mu, boleh Engkau, Tuhan, hadir di tengah-tengah kami. Bilamana saat ini kami hendak memulai ibadah, Bapa, kiranya Engkau senantiasa memberikan penyertaan dalam ibadah kami, sehingga hati kami, Tuhan, hanya tertuju kepada-Mu. Bahwa kami, Tuhan, mengerti akan firman-Mu dan biarkan hati kami terbuka menerima perintah-Mu. Bapa, kami berdoa untuk hamba-Mu yang melayani pada pagi hari ini. Untuk Pendeta Ratna Sriani Meliala, Bapa boleh tambah-tambahkan hikmat-Mu, Tuhan, agar dapat menyampaikan firman-Mu dengan baik pada hari ini. Kami juga, Tuhan, berdoa untuk perangkat IT yang digunakan pada kebaktian pagi ini di masing-masing rumah jemaat, agar boleh bekerja dengan baik. Begitu juga dengan jaringan yang kami gunakan. Terima kasih, Bapa, kami serahkan ibadah kami pada pagi hari ini ke dalam tangan pengasihan-Mu. Amin. Ya, kami serahkan ke Mama Sekretaris. Ya. Sebelum kita Bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah ku ragukan kasih-Mu. Angkat suara. Bersamamu, Bapa, ku lewati semua. Perkenanan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak Mari silanjutken baktinta alu kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kami penekanen momo, pemena lebe i bas diakonia. Kekelengenta Nora Emeritus Nadelina Pinem, paksa enda lit i bas kurang sehat. Ia irawat i Rumah Sakit RSUD Tarakan, Jakarta Pusat, i ruang Anggrek, lantai 17, kamar 12. E maka man banta kekelengen Tuhan, si baba i bas toto, gelah kekelengenta enda lampas madan. Doaken diakonia, ngapuli Klasis Jakarta Banten man dua kekelengenta, emkap. Pertama, Pendeta Rasmidi Sembiring, emkapken Pendeta GBKP Runggun Tanjung Priok. I ja kekelengenta enda idilo Dibata i bas tanggal 10 Juli si lewat, janah enggo ikuburken i bas wari yang sama pada tanggal 18 Juli 2021 i TPU Rorotan. Kudoaken ngapul-ngapuli man Pertua Emeritus Kolam Sembiring, emkapken Bapa Rasmita Sembiring, anggota GBKP Runggun Tanjung Priok. Kekelengenta enda idilo Dibata i bas tanggal 22 Juli, janah enggo ka ikuburken i bas tanggal 22 Juli i TPU Rorotan. Maka Klasis Jakarta Banten erbahan ngapul-ngapuli secara Zoom i bas wari Senin tanggal 16 Agustus 2021 jam 8.30 berngi. Si maba firman Pendeta Christmas Barus. Man banta serayan Tuhan, mari asa bancina kita ikut i bas ngapuli enda. Selanjutna, emkapken berita Saitun. Pelaksanaan hari ulang tahun Saitun ilakoken secara virtual Zoom i bas tanggal 20 Agustus si reh. Jamna jam 9 pagi-pagi, tuan rumah emkapken Saitun Runggun Kemayoran Lama. E maka man bandu orang tua kami Saitun, gelah ersikap kam guna si enda. Sekretariat, sidang majelis runggun, tah pe rapat runggun tengah-tengah gerejanta ilakoken secara Zoom i bas wari Minggu tanggal 22 Agustus si reh. Waktuna pukul 10.30, materi perjumpaan emkapken megiken laporan hasil tim verifikasi khusus. Kudoaken Warnasari. E maka man banta kerina serayan Tuhan, bage pe emeritus, gelah hadir kita i bas perjumpaan enda. Terakhir, kap arah PWG nari erkiteken i bas wari Minggu enda, kari tanggal 15 Agustus jam 4 karaben, ilakoken acara ngalo-ngalo man keluarga pendetanta si mbaru emkapken Pendeta Abdi Edinta Sebayang, pindah ia masuk ku rumah PKPW-nta. E maka PJJ Galilea si seharusna ilakoken wari Minggu igabung ku hari Senen ras Jerusalem. Bage pe man anak kami si erlajar katekisasi wari enda iundur ku minggu si reh. Enda info man banta kerina. Sibarem momo i bas minggu enda, Tuhan memberkati. Selanjutna, ibacaken kami kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen, dingen nempa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen bahagia, i bas si e Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Asasi Manusia, tah pe HAM, enda ibabai kita guna sadar maka kita kerina e me manusia si mehaga i adepen-adepen Dibata. Tuhan Yesus memberkati. Rende ka kita, mari sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 308, bait pertama ras peteluken. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Katakan haleluya. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Mari kita katakan, "Dage mari kita kerina." Dage mari kita kerina, lalap-lalap puji gelarNa. Ia si ndarami kita, si mbabai kita ku surga. Mari katakan haleluya. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Puji gelarNa. Puji gelarNa. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia sentudu ras tempasNa, i bas gelar Yesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invokasio enda ibuat Kejadin 1 ayat 27, e maka ijadiken Dibata manusia sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji ka Tuhan alu kita ngendeken Kitab Ende-enden 303 ayat 1, "O Yesus, Kam terang geluhku." Ipandu song leader ras organis. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka ndarami gentarku. Ame lit si jahat terpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap saja sura-surangku. Artanin aku i bas rumahNdu, sada kap geluhku. Kata Dibata si menjadi pengogen i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda ibuat i bas Kitab Imamat, Kitab Imamat bindu 25 ayat 39 seh 55, iogeken kami bagenda Kata Dibata. Adi temanindu kalak Israel si tading i deherndu jadi musil kal, seh maka idayakenna bana man bandu jadi budakndu, la banci isuruhndu ia ndahiken dahin budak. Ia tading ras kam selaku kalak upahen dingen erdahin guna kam ngayak tahun penangtangen si rehna. I bas tahun e, ia ras anak-anakna banci nadingken kam mulihken ku keluargana ku taneh nini-ninina. Bangsa Israel budak Tuhan kap. Tuhan enggo maba ia i taneh Mesir nari, e maka la banci ia idayaken jadi budak. Ula kasar man bana, tapi mbiarlah man Dibatandu. Adi perlu kam budak, banci itukurndu i bas bangsa si deban i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak-anak bangsa si deban si tading i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak-anak pertandang si ringan i tengah-tengahndu. Anak-anak kalak si bage si tubuh i bas negerindu banci jadi ertandu. Banci pe jadi barang tading-tadingenndu guna anak-anakndu, janah arus idahina dahin anakndu e kidekah geluhna. Tapi temanndu bangsa Israel la banci kasar perbahanenndu man bana. Ntah mawen lit bangsa si deban si tading ras kam si enggo jadi bayak, sedang lit temanndu kalak Israel jadi musil, perban serana idayakenna bana selaku budak man bangsa Israel ndai ntah man keluarga bangsa si deban e. Kenca ia idayaken lit denga hakna guna itebusi mulihken. Sekalak senina, ntah senina bapana, ntah senina sembuyak bapa ras ia, ntah kade-kade si deban, si ndeher denga ras ia, banci nebusi ia, ntah pe adi enggo cukup duitna, banci itebusina bana. Arus maka iarihkenna ras ia sentabi, arus maka iarihkenna ras si nukur ia e. Arus ikira lit piga tahun nari mulai ia idayaken seh ngayak tahun penangtangen si reh. Erga tebusenna arus itentuken erpalasken upah kalak si ngemo. Arus iulihkenna sada bagin i bas erga pendayanna gelgel e sue ras buena tahun-tahun si tading. Tempa-tempa ia isuruh jadi kalak upahen erpalasken upah tahunen, tuanna la banci kasar man bana. Adi la ia itebusi rikutken cara si enda ndai, ia ras anakna arus maka ibebasken i bas tahun penangtangen si rehna. Sekalak kalak Israel la banci asa lalap jadi budak, sabap bangsa Israel e me kap budak Tuhan, ibabana ia ndarat i taneh Mesir nari, ia kap Tuhan Dibatana. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata i bas si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Isembah, ipuji kami gelarNdu si badia, o Dibata si telu sada. Malem kel ate kami i bas wari Sabatndu enda. I ja kami enggo banci ipepulungndu, anem gia secara virtual Zoom meeting ilakoken kami i bas Minggu Hak Asasi Manusia. E maka, i bas kami enggo pebadiaken Kam, i bas kami enggo muji dingen rende sebagai keriahen ras tanda pengataken bujur kami man baNdu. Pengarapen kami endam kami alokenndu kami pasu-pasundu, gelah arah kebaktian si lakoken kami wari enda, perjumpan kami ras Tuhan, tuhu-tuhu pengasup kami, maka kepeken kami enda meherga erkiteken Dibata si njadiken kami, Dibata si pengasup kami, maka kami enda serupa segambar sebagai imago Dei i bas adep-adepenNdu. Bapa, ate kami megiken sada bagin kerna kataNdu. Mari Kesah Si Badia, ajari kami, Kam si peangkaken kataNdu man kami. PakekenNdu anakNdu si enggo ipercayakenndu, gelah gegeh Kesah Si Badia si pengasup anakNdu guna nuriken sura-sura Tuhan, janah kami pe banci ndalanken kataNdu e i bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu sinyal si pakeken kami, pedauh Kam kerina kuasa-kuasa, gelah tuhu-tuhu sinyal la menjadi sada alangen, banci kami jumpa ras Kam, janah Tuhan ermulia arah peribadaten kami wari enda. Mari Bapa, enggo pesikap kami diri kami ras pusuh peraten kami, ngerana Kam, sabap reh kami mindo penampat i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Kata Dibata si seh man banta, ibuat i bas 1 Korintus bindu 7, menaken 17 seh 24, iogeken kami bagenda kata Dibata. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min geluhken geluhna, rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken, sabap labo penting ersunat tah la ersunat. Si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min geluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sabap sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal. E maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam arus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras keadanndu asum kam tangtangna ipilihNa nai. Bagendam kata Dibata si seh man banta. Shalom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Patut kita ngataken bujur man Dibata, anem gia PPKM masih tetap berjalan, tetapi PPKM la menghambat, la erpanca kita la banci jumpa sada ras debanna, jumpa ras Dibata, anem gia silakoken peribadatenta secara virtual arah Zoom meeting enda. E maka sikataken bujur man senina turangta si enggo banci menciptakan ataupun memberikan IT ataupun ikataken sinyal enda erbahanca kita banci jumpa peribadatenta silakoken tetap dari rumah. Senina ras turang, maka sada tema si seh man banta, meherga erkiteken Tuhan. Berharga karena Tuhan. I bas proses Dibata njadiken manusia, sue ras tempasna sebagai dilaki ras diberu, yang artinya karakter dan sifat Allah ada pada manusia. E maka i bas diri kita manusia ada sifat dan karakter Allah. I bas penciptaan e, manusia mendapat tempat yang khusus. Manusia mendapat tempat sebagai yang istimewa. Dan manusia sangat berharga dibandingkan dengan ciptaan lainnya. Manusia diciptakan dengan suatu perencanaan yang sangat rapi. Ini menunjukkan keadaan kita manusia sebagai ciptaan yang sudah dirancang oleh Allah. Sehingga Ia memiliki rancangan dalam kehidupan kita manusia. Dan penciptaan manusia itu sudah melewati suatu proses penciptaan yang lain dalam urutan yang sangat rapi. Sesudah semua Tuhan ciptakan pada tempatnya, baru terakhir Tuhan menciptakan manusia, ditempatkan di dalam ciptaan yang lainnya. Jadi, siapapun kita, apapun keberadaan kita, lihatlah diri kita. Lihatlah pribadi kita. Bahwa diri kita, pribadi kita yang sangat berharga di mata Tuhan, ya. Kam ras aku tuhu-tuhu meherga i bas adep-adepen Tuhan. Amin. Kataken man dirindu, "Meherga kepeken aku i bas adep-adepenndu, Tuhan." Ningen. Coba kita katakan kepada diri kita, "Berharga aku di hadapan-Mu, Tuhan." Gelah alu bage, i bas keterbatasan, kekurangan ras kelebihan kita, kita mampu mengucap syukur bahwa dirindu ras diriku berharga bagi Tuhan. Amin. Jadi Anda adalah pribadi yang sangat berharga di mata Tuhan. Enda pesan daripada invokasi. Adi sinen i bas pengogen, perikop pengogenta enda berbicara mengenai penerapan dan peraturan yang lebih detail tentang kepedulian terhadap sesama yang menderita. Allah tidak pernah membedakan manusia, kaya dan miskin, kuat dan lemah, berkuasa dan tidak berdaya. Untuk itulah Allah membuat melalui peraturan ini, Allah menekankan agar umat jangan memperbudak, jangan menindas sesamanya. Allah mengingatkan Israel bahwa mereka juga dulu budak. Mereka pernah budak di tanah Mesir, tetapi Allah memerdekakan mereka. Dibata bebasken Israel, enda sinen ayat 38. Maka mereka menjadi milik Allah, budak-budak Allah. Enda isuratken ayat 42 ras ayat 55. Dalam ayat 44, perbudakan merupakan kenyataan hidup di zaman Alkitab. Allah mengizinkan orang Israel membeli budak dari bangsa-bangsa kafir sekeliling mereka, menjadi berkat bagi budak yang dibeli. Karena Allah menuntun umat-Nya untuk memperlakukan budak mereka dengan lebih hormat daripada di negara mereka sendiri. Sesama budak Allah tidak boleh saling memperbudak. Prinsip kepedulian yang dikembangkan tidak melulu menunggu sampai tahun Yobel tiba, baru membebaskan dan mengembalikan apa yang hilang karena digadaikan. Di tahun Yobel, 50 tahun kemudian, kerina kembali kepada adi kin selama enda sidayaken, mulihken man banta. Kenca 50 tahun. Itu tahun Yobel. Nah, tentu sebaliknya dalam perhatian kepada sesama umat Tuhan, umat yang berkelimpahan harus menyokong mereka yang sedang dilanda kegagalan panen dan meminjamkan tanpa bunga. Dan mereka yang jatuh miskin harus diperlakukan secara manusiawi. Seluruh tanah Kanaan yang kelak akan menjadi milik pusaka mereka, ialah milik mereka bersama. Maka berkat Allah harus dinikmati bersama, bukan hanya oleh orang-orang tertentu, apalagi dengan berdiri di atas penderitaan sesama yang sedang gagal. Kalau ada sesama umat yang jatuh miskin, lalu menjual diri pada orang asing di sekeliling mereka, sesama umat harus menebus mereka tanpa perlu menunggu tahun Yobel tiba, tetapi dengan menghitung harga sejumlah tahun-tahun menurut tahun Yobel. Senina ras turang, bagaimana kita memperlakukan, bagaimana kita memberlakukan prinsip kepedulian dalam kehidupan kita? Dengan kepedulian siwujudnyataken dalam perhatian, penampat, perlindungan terhadap orang-orang yang diperlakukan tidak adil, subuk i bas ekonomi, i bas pendidikan, i bas hukum, keamanan, atau yang lain. Jangan enggan, jangan malu, sebab Allah ingin kita melakukan. Enda si menjadi penekanan, maka kekelengen e jadi bukti kepedulianta nandangi kalak si lemah, nandangi kalak si lit i bas kekurangen, nandangi kalak si tertindas. Kehadirenndu ras kehadirenku bisa membebaskan dan bisa memerdekakan mereka dari ketertindasan, senina turangta. Enda me si menjadi penekanan i bas pengogen. E maka adi sinen surat Paulus, maka enda isuratken Paulus man perpulungen Korintus. Jemaat Korintus enda lit piga-piga kalak Jahudi, ya, terdiri dari beberapa orang Jahudi, tapi lebih banyak adalah orang yang bukan Jahudi, yang disebut sebagai kafir oleh orang Yahudi, yang dulu mereka menyembah kepada berhala. Kenca Paulus nadingken Korintus, berbagai macam masalah timbul i bas perpulungen gereja si masih muda enda. Ya, si lenga melala memakan asam garam tentang pelayanan enda. Si memerlukan wewenang pengajaren rasulina. E maka Paulus mengirimken surat enda, uga kin arusna kegeluhen bangsa enda. E maka adi sinen i bas tema, geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi kalak Kristen nai. Ya, bahwa dikatakan di sini benar-benar hidup dalam keadaan seperti waktu dipanggil Allah. Adi sinen i bas ayat 17, hidup dalam keadaan seperti waktu dipanggil Allah. Lit piga-piga hal si iangkat Paulus, yaitu ditentukan Tuhan, dipanggil oleh Allah. Kata ditentukan berhubungan dengan rencana Allah yang kekal. Tetapi sekedar diberikan oleh Tuhan dan tidak bersifat dosa. Adi kita ngerana dipanggil oleh Tuhan atau dipanggil Allah, panggilan enda efektif. Panggilan Allah yang menyebabkan seseorang bertobat, seseorang menjadi hidup baru. Artinya, dalam keadaan seperti waktu dipanggil Allah, berarti dalam keadaan pada waktu ia menjadi Kristen. Uga kita menjadi Kristen. Enda me ikataken. Janah 18:21 golongan bersunat Jahudi, tidak bersunat kafir. Ya, Dibata ngasup ndilo, baik orang yang dikatakan kafir dan juga orang yang bersunat. Bersunat itu Jahudi, tidak bersunat itu kafir. Dibata ndilo duana. Allah tidak hanya memanggil orang Yahudi yang bersunat, tetapi Allah juga memanggil orang yang tidak bersunat. Itu adalah non-Yahudi. Dan kita harus tetap tinggal hidup bersama dengan Allah dalam keadaan seperti pada waktu kita dipanggil. Artinya, tetaplah dalam keadaan seperti kamu ditarik Allah ke dalam persekutuan yang penuh kasih dan percaya dengan Anak. Uga kita idilo Dibata jadi sikerajangenNa, jadi milikNa, jadi ahli warisNa, jadi anak-anak Dibata. E maka Paulus mereken ketetapen, maka tiap-tiap orang tetap hidup saat dia dipanggil Tuhan. Artinya, waktu dipanggil Allah, apakah kita sudah sunat? Jangan meniadakan tanda sunatnya tersebut. Begitu pula saat kita dipanggil Allah belum dalam keadaan bersunat, jangan, Paulus katakan tidak perlu bersunat. Paulus mengingatkan bahwa yang terpenting bukan tanda sunat atau tidak sunat, tetapi bagaimana orang-orang hidup pada saat itu dan saat ini hidup dalam menjalankan kebenaran firman Tuhan. Labo sunat e erbanca kita selamat, perpulungen Tuhan. Labo la sunat maka kita selamat. Lah, itu tidak diperlukan. Yang Tuhan mau adalah ketaatan kita, kesetiaan kita, uga kita nggeluh i bas kata Dibata ras ndalanken kebenaran kata Dibata. Bage pe kerna budak, Paulus menyatakan status dan tidak menjadi persoalan. Kune pagi ibereken kesempatan untuk bebas, pergunakanlah kesempatan kebebasan itu dengan baik. Paulus pe mengingatkan, walaupun status mereka budak, namun di dalam Tuhan mereka semua adalah orang merdeka. Orang bebas karena miliknya Tuhan. Kepada orang bebas, Paulus menyatakan di dalam Kristus kita semua hamba-Nya. Tidak ada istilah perbedaan budak atau orang merdeka, sebab radu ras kita enggo imerdekaken Kristus. E maka penekanan khotbah, Dibata ngergai manusia sebagai tinepa si enggo imerdekaken. Senina ras turang, khotbahta i bas wari Minggu 15 Agustus enda ngerana kerna menghargai hak asasi manusia. Hak asasi manusia bersifat universal, yang artinya setiap manusia mempunyai haknya masing-masing. Setiap manusia mempunyai haknya masing-masing. HAM artinya memiliki hak-hak dasar yang melekat pada diri manusia itu. Dan itu sebagai anugerah dari Tuhan. Ketika hidup kita merasa lebih baik dari orang lain, tanpa kita sadari, kita ingin orang lain juga bisa mengalami seperti kita baik. Bahkan tanpa kita sadari, kita sedang memaksakan kehendak kita kepada teman-teman dekat kita. Sipaksaken man anak-anak. Dan ini sudah menunjukkan kalau kita tidak lagi menghargai hak asasi manusia, keluarga, anak, saudara, dan orang lain. Contoh sederhana, Pak. Anak temanta ataupun anak seninanta. Luar biasa. Ia dat sekolah negeri unggulan. Ia dat kuliah negeri. Kerinana luar biasa. E maka sikataken man anakta, "Bagi anak bapa tengahmu ndai min kam, nakku. Nendu ia. Ia dat sekolah negeri, ia dat beasiswa, ia bage." Tanpa kita sadari, kita menginginkan anak kita itu seperti anak keluarga kita. Bahwa di sini tanpa kita sadari kita sudah melanggar. Kita tidak menghargai bahwa setiap manusia itu mempunyai jalannya sendiri, haknya sendiri, dan juga berkat-berkat tersendiri. Untuk enda me ikataken bahwa hal itu dikatakan Paulus, kita harus menghargai. Terjadi, kalau ini terjadi dalam persekutuan kita, orang percaya di tengah keluarga kita, ini akan menjadi persoalan yang besar. Kesalahan yang besar. Banci jadi anakta ndai lanai iergakenna kita sebagai orang tua. Andai saja ban anakndu bapakmu. Andai saja banndu anakndu mama, aku lo pada nari anakku. Kira-kira seperti itu. Jadi senina ras turang, perpulungen Korintus terdiri i bas bermacam-macam latar belakang orang-orang yang percaya. Lit kalak Jahudi, lit kalak Junani, lit kalak si berstatus budak, lit ka si berstatus merdeka. Namun sangat disayangkan ada beberapa orang yang mencoba memaksakan pemahaman mereka dalam komunitas orang percaya di Korintus. Misalnya, orang Yahudi menganggap bahwa sunat itu masih perlu dilakukan untuk orang-orang percaya sebagai perjanjian antara umat dengan Tuhan. E maka nina Paulus, enda melanggar HAM. Sikap seperti ini yang sudah melanggar hak asasi manusia. Kurang menghargai arti kebebasan setiap manusia sebagai individu yang memiliki haknya masing-masing. Terserah dia, apakah mau dilakukan sunat atau tidak. Karena sunat itu bukan berarti selamat. Sunat itu berarti orang yang baik. Tidak. Jadi sikap seperti inilah yang ditentang oleh Paulus. Tentunya orang-orang Yunani tidak menyetujui hal itu. E maka terjadi perdebatan, terjadi konflik, cukup pelik. Karena mereka merasa HAM mereka, hak asasi mereka, benar-benar sepertinya dilakukan tidak adil. Mereka tidak terima dan dipaksa melakukan apa yang orang lain inginkan untuk mereka lakukan. Dan hal ini adalah kesalahan terbesar sehingga Paulus menuliskan suratnya kepada orang Korintus supaya mereka dapat menghargai setiap manusia dari golongan mana saja dan tidak ada penindasan, ula min lit penindasan, ya, atau tekanan di dalamnya. E maka lit telu prinsip hidup yang ditekankan arah khotbah hak asasi manusia i bas Minggu HAM enda. Si pertama, kam ras aku, manusia adalah pribadi yang sangat berharga di mata Tuhan. Guna si e, sebagai kita manusia, sebagai kita imago Dei, kita dapat menghargai manusia sebagai ciptaan Allah. Dunia ini penuh dengan pelanggaran HAM, di mana terjadi penindasan, terjadi penipuan, terjadi perbudakan, terjadi eksploitasi. Sebagai manusia, kam ras aku, pribadi yang sangat berharga di mata Tuhan, kita diminta untuk dapat menghargai hak asasi setiap manusia. Salah sada contoh, lit si nampati kita. Ya, lit si nampati kita i rumah. Biasana setiap tanggal 5 ia ngaloken gajina. Sebab ia ras kita, man ras kita, nggeluh ras kita. E maka ate-ateta si mereken, katawari ateta mereken gajina. Ini juga melanggar HAM. Kalau memang dia tanggal 5, siogiana tanggal 4 enggo aloken. Mari kita menghargai, sebab ia pe imago Dei. Dia juga ciptaan Allah. Dia Tuhan berikan bersama kita untuk menolong kita dan kita juga ditolongnya. Salah sada contoh. Artinya, manusia adalah pribadi yang sangat berharga. Siapapun mereka, si nampati kita, tukang kebun kita, supir kita, dia jugalah adalah berharga di mata Tuhan. Hargailah hak asasinya sebagai ciptaan Tuhan. Si peduaken, i bas ndalanken hak asasi manusia, palasna e me kap kekelengen. Kasih adalah dasar menjalankan hak asasi manusia. Karena kasih menjadi bukti akan kepedulian kita terhadap orang yang lemah, kepada orang-orang yang marginal, kepada orang-orang yang miskin, di mana kerap kali mereka mengalami penindasan, mengalami perbudakan, bahkan mengalami dieksploitasi. Sebagai anak Tuhan, kam ras aku idilo, uga kita menghargai manusia yang berharga itu, sekalipun lemah, sekalipun miskin, sekalipun sebagai budak, tapi haknya, hak asasi manusianya, seyogianya dapat mereka terima dan diberlakukan kepada setiap manusia tanpa pandang bulu. Laki atau perempuan, mereka sama-sama mempunyai hak asasi manusia. Bagaimana kita memberlakukan prinsip kepedulian dan kehidupan kita, yaitu dengan mewujudnyatakan di dalam perhatian kita, pertolongan kita, perlindungan kita terhadap orang-orang yang diperlakukan tidak adil, baik dalam hal ekonomi, pendidikan, hukum, keamanan, atau yang lain. Jangan enggan dan jangan malu, karena Allah ingin kita melakukannya. Sui ras pengogen tanda. Tuhan mau. Kita juga pernah jadi budak di Mesir. Nina Israel. Ya, bangsa Israel. Kita juga pernah menjadi budak. Sebelum kita dimerdekakan pada tahun 1945. Jadi, adi enggo kita merdeka, terlebih dua wari nari sirayaken hari ulang tahun RI 76, jangan lagilah jemaat GBKP Pengumben ada yang memperbudak orang lain sehingga orang lain itu tidak merdeka. Kita harus menghargai hak asasi mereka. Karena kita semua merdeka di hadapan Tuhan, merdeka di tanah negeri kita tercinta ini. E maka si peteluken, kita mulih ku bas tema berharga karena Tuhan, ya. Beherga erkiteken Tuhan. Manusia sebagai tinepa Dibata, si segambar ras rupa Dibata. Sejauh mana kita banci ndalanken erti kegeluhenta, maka kam ras aku meherga i bas adep-adepen Tuhan. Sejauh mana kita bisa menjalankan arti hidup kita berharga karena Tuhan. Tuhan erbahanca kam ras aku meherga. I ja Dibata lanai nginget kesalahenta. Dibata lanai nginget dosa-dosa si lakoken kita. I ja Dibata enggo nebusi dosa-dosanta. Lanai kita iperbudak dosa. Sehingga kita menjadi bebas. Sehingga kita menjadi merdeka. Sehingga kita menjadi orang-orang yang selamat. Arti kemerdekaan e seharusna siaplikasiken i bas kegeluhenta. Subuk i tengah jabunta, keluarganta, i tengah gereja, i tengah masyarakat, i ja kita hadir. Sebab Dibata ertedeh ate. Tuhan juga merindukan supaya manusia tidak lagi membedakan antara orang merdeka dan budak, laki-laki dan perempuan, kaya dan miskin. Ya. Sentabi. Tidak ada lagi perbedaan. Tidak ada lagi perbedaan di antara kita. Tuhan merindukan gelah kam ras aku tidak lagi membedakan, tapi bagaimana kita menghargai, bagaimana kita mengapresiasi, bagaimana kita bisa menjadikan diri kita menjadi sama dengan mereka. E maka adi siaplikasiken kata Dibata i bas wari enda, nina kata bijak, di mana di atas segalanya, hak asasi manusia dimulai dari sebuah tempat sederhana dekat rumah kita. Tempat di mana pria, wanita, serta anak-anak mendapat perlakuan sama, kesempatan sama, kehormatan sama, tanpa diskriminasi. Endam ia. E maka hak asasi manusia, di mana Allah tidak membeda-bedakan manusia, di mana Allah tidak pilih kasih. Sebagai ciptaan Allah, manusia itu unik, ya, manusia itu unik, ya. Semua manusia sama mendapatkan keselamatan melalui Kristus Yesus. Kita juga sebagai orang percaya, kita pe sebagai perpulungen Tuhan, kalak si enggo iselamatken Dibata, patutna kita pe lanai membedaken manusia e erpalasken jenis kelamin, ras suku, budaya, dan dapat hidup saling mengasihi. Ini ada satu pengalaman kami, ya, kami sekeluarga cukup melala 10, janah kami enem diberu, empat dilaki, kami nomor siwa. Kakak-kakangku kerina sekolah, sekolah bidan, sekolah perawat, sekolah pertanian, tamat sederajat SMA, tamat mis erdahin. E maka almarhum bapa ngataken, "Nani, kam nakku masuk si bage." "Tapi aku SMA kap, Pak." "Ue." "E maka kam erdahin," ning. Reh ning kami, "Lang, Pak. Aku kuliah ateku. Aku la ateku ibedaken ras turang kami si dilaki. Kai bedana aku anak dilaki diberu? Engkai maka anak dilaki ngenca kuliah, Bapa? Aku kuliah ate. Lang, nakku, la lit sen. Dibata kari ncukupken bapa ni. Enem kami anak diberu, aku ngenca pang ngerana man bapa bage, sebab bapa enda orangnya keras. Apa yang dia katakan kita harus ikut. Adi ia merawa, kucing kami pe mbiar. Inget kami marenda bage. E maka saya sebagai anak benar-benar menuntut. Saya kan anak bapak. Kalau boleh dibilang, saya juga tidak ingin perempuan, tapi Tuhan saya kasihkan saya perempuan. Tapi jangan dibedakan karena saya perempuan, saya tidak kuliah. Dungna, adi bage kuliah kam. Berkat kami, kai nina bapa, ula kam berkat ku Makassar nak ku sekolah Pandi. Kune pagi aku mate nina. Bapa, adi mate ras geluh Dibata netapkenca kam sekalak emeritus. Adi Dibata ngataken kam mate, i jenda pe aku mate kam. Tapi tek aku, kenca aku pagi tamat, itangkuhken, erjabu lit pagi kempundu, e maka kam lawes, Bapa, ning kami. Payo. Payo, 85 kami pandita i Batu Karang, 87 kami tangkuhken Tiga Binanga, 88 kami erjabu, janah Januari, Desember tubuh anak kami, janah i bas bulan April 89 je maka ia lawes. Ate kami ngataken hak asasi. Bapa kami sendiri mengatakan, "Kam anak perempuan, kuga pe ganjangna sekolahndu nakku, ku dapur ngenca kam pagi." Benar, ke dapur, ke dapur, tetapi kita bisa menghargai. E maka ate kami ula min pengalaman enda terjadi i bas zaman paksa enda. Ini yang disampaikan, Allah tidak membedakan. Allah tidak pilih kasih antara laki-laki dan perempuan. Kami mengingat bagaimana anak-anak Zelafehad. Sebab ia teluna, telu anakna diberu kerina. E maka arah nina Musa, anak-anak Zelafehad la datken warisen. Sebab bapana dilaki kesusuren Israel, e maka anakna la datken warisen. Ngerana anak-anak Zelafehad, "Musa, engkai maka kami la dat warisen? Kami diberu. Adi banci kami ngerana, gelah min Dibata mereken kami anak dilaki. Tapi Dibata jadiken kami diberu." Turiken Musa man Dibata, payo nina anak Zelafehad. E maka bereken hak bapana, sebab ia anak bapana. Artina Allah sendiri menghargai hak asasi. Tidak ada perbedaan. Enda pe jadi sada tantangen kang man banta selaku kita kalak Karo. Ya, maka hak-hak e pe harus sibereken. Anakta telu, sibagikenlah ertante man telu anak. Ula sibedaken antara dilaki ras diberu. Artinya kita menghargai hak asasi manusia. Artina, seogiana sebagai hak asasi itu adalah kita mengasihi. E maka komitmen kita untuk hak asasi manusia harus mutlak. Hukum kita adil. Keindahan alam kita dilestarikan. Yang kuat tidak harus menganiaya yang lemah. Dan martabat harus terus kita tingkatkan. Martabat manusia harus terus kita tingkatkan. Kita semua harus baik kepada semua orang. Tidak boleh menindas yang kuat kepada yang lemah. Karena kalau hal itu dilakukan, berarti kita menghina pencipta kita. Jadi, lit denga si lakuken penindasan, berarti la nge sirgai Dibata ini. Kita tidak menghargai Allah sebagai pencipta yang menciptakan kita, yang begitu unik, yang begitu luar biasa. Pencipta kita sebaliknya. Kita harus saling menolong. Kita harus saling menghargai. Kita harus saling mengasihi. Sebab manusia, kam ras aku, meherga i bas adep-adepen Dibata. Enda me temanta, kam ras aku meherga i bas adep-adepen Dibata. E maka, adi kam ras aku meherga i bas adep-adepen Dibata, berarti senina turangta gia me meherga i bas adep-adepen Dibata. E maka arah minggu enda ibabai. Hargailah keluarganta, anak-anakta, temanta, sangkep geluhta, tetanggata sebagai orang yang berharga di mata Tuhan. Karena kam ras aku meherga i bas adep-adepen Dibata. Selamat menjadi pelaku hak asasi manusia. E maka iajuk kita sebagai perpulungen GBKP Pengumben, hargailah hak asasi manusia, maka kam ras aku meherga i bas adep-adepen Dibata. Tuhan masu-masu kita guna jadi pelaku kata Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami bandu Bapa, katandu enggo ienahken anakndu. Mari pasu-pasu kata enda, gelah jadi gegeh, jadi pasu-pasu, ngasup kami ndalanken kata Dibata. Uga ergana kami i bas adep-adepenndu. E maka, i bas kami ngergaken hak asasi manusia, berarti kami mengakui kedaulatan Allah sebagai pencipta. La pernah ibedaken Kam kami dilaki diberu. La pernah ibedaken Kam kami sebagai status budak tah merdeka, sunat atau tidak bersunat, sabap kerina kami enggo imerdekaken Kam i bas Kristus Tuhan kami. Endam toto kami, pengasup kami ndalanken kata Dibata i bas geluh kami. I bas gelar Yesus Tuhan, reh kami ertoto bandu. Haleluya. Amin. Senina ras turang, e maka mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda, mari siakuken alu jelas ras tegas, ninta dage, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ikataken Dibata, Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujur man Dibata arah persembahenta, nina kata Dibata, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin sisehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me kam arusna ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Ihirta ngendesken persembahen si puji Tuhan arah Kitab Ende-enden 420, asa gegeh ras kengasupen, i je kari sidalanken persembahenta. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari bengket kita ku bas pertoton sapaat ras pertoton persembahen, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, malem kel ate kami, Bapa, sabap igejapken kami kehadirenNdu penemani Dibata, i bas kami mulai menaken ibadah kami, janah kentisik nari ate kami ibukui kami, kerina banci erdalan alu mehuli, sinyal si pakeken kami pe la lit alang, la lit hambaten, tek kami enda pe arah pasu-pasu Tuhan. Terpuji, termulia Kam, Dibata si telu sada. Ertoto kami Bapa kerina dahin pelayanen si ate kami ilakoken kami selama sada minggu enda. Mari Tuhan Kam si masu-masu, Kam hadir ras kami, gelah kerina kegiatan kami, baik PA, PA, PJJ, radu ras kami kerina banci ikut muat bagin, amin gia ilakoken kami secara virtual. Situasi la banci ngambati kami jumpa ras Kam, tapi tek kami arah situasi enda, erbanca kami reh deherna, reh rembakna ras Kam, sabap tek kami maka gegeh e i bas Kam ngenca lit, Bapa. Ertoto kami kerna Nora Emeritus, Pertua Emeritus kami, i ja Nande Lina Pinem, Bapa, paksa enda irawat i Rumah Sakit RSUD Tarakan. Tuhan, mari hadir Kam, Tuhan, Kam yang melawat, Bapa, menguatkan, meneguhkan iman pengharapannya di usia yang sudah senja, ula tadingken Kam ia, Bapa. Gelah ia pe tetap ngejapken penampat, penjujuri dingen pemasu-masu Tuhan. Mari petetap Kam kinitekenna man keluarga pe, Bapa, temani Kam, pasu-pasu Kam. Gelah keluarga pe tetap tuhu-tuhu mereken pelayanan pendampingan man Nora Emeritus kami. Bage pe kerina tambar ras pangan inemen pasu-pasu Tuhan, bage pe tim medis pasu-pasundu arah pelayanan si nisehken pe, Bapa, banci mereken gegeh janah Nora kami pe ndatken kesehatan si prima si reh i bas Tuhan nari. Bapa, ertoto pe kami, i bas wari pepagi ilakoken kami ngapuli secara klasis. I ja Bapa kemahenndu, almarhum Pendeta Rasmidi, i bas tanggal 11 Juli si lewat enggo idilondu ngadap man bandu, Bapa. Janah tanggal 10 Juli, Bapa, janah enggo ibuniken. Janah i bas wari pepagi ilakoken ngapuli secara klasis. Bage pe man keluarga Pertua Emeritus almarhum Kolam Sembiring. E maka enda pe mari Bapa hadir Kam ras kami, baik man keluarga almarhum Nora kami, ntah pe Pertua Emeritus Kolam Sembiring, ras Nora kami, Nande Jimmy, Bapa, Nora Pendeta Rasmidi, gelah kehadiren kami sebagai serayandu secara klasis, i ja Ketua Moderamen kami, si mabai ibadah enda si nehken kata Tuhan, gelah enda pe pegegehi keluarga si tadingken, janah kami pe kerina banci ikut muat bagin sebagai serayan Tuhan, guna pegegehi petetap kiniteken, baik keluarga pendeta kami, bage pe keluarga Pertua Emeritus kami. Bujur, Bapa. Bage pe tanggal 28 bulan Agustus enda, ilakuken hari ulang tahun Saitun, Bapa, secara seklasis, si jadi tuan rumah e me kap Kebayoran Lama. Kami sebagai Saitun Runggun Pengumben, gelah kami pe banci hadir, Bapa. Amin gia ilakoken kami secara virtual, Zoom meeting, ntah pe live streaming. Enda la menghambat, Bapa. Tek kami perjumpan kami, petetap kiniteken kami, terlebih kami sebagai Saitun si enggo metua, Bapa. Gelah tuhu-tuhu sisa geluh kami, kami ngerembakken diri kami, arah hari ulang tahun Saitun, pasu-pasu Tuhan pe tetap maler man kami kerina. Bage pe Bapa, ertoto kami i ja ilakoken me ngalo-ngalo man keluarga Pendeta Abdi Sebayang pindah ku rumah enda pe gelah kerina erdalan alu mehuli i bas jam 4 karaben enda, pasu-pasundu Bapa. Uga kami sebagai gerejandu, sebagai runggun, ngalo-ngalo pendeta si mbaru, janah Pendeta Filipus enggo ka ipindahken Tuhan tugasna ngelai i GBKP Cililiten. Gelah acara sambuten guna memasuki rumah PKPW pe pasu-pasu Tuhan, pandita kami pe mejuah-juah, janah pelayanan si sehkenna pe banci nambahi keriahen, kemalemen ate man kami kerina runggun Pengumben enda. Bapa, ertoto pe kami man kerina tim medis, Bapa, si mereken pelayanan, baik dokter, baik perawat, kerina Bapa pasu-pasu Tuhan. Gelah tuhu-tuhu Bapa pelayan si sehken sebagai garda terdepan, ia pe itemani Kam, ikawali Kam, ijagai Kam, gelah ia pe mejuah-juah. Bage pe perpulungenndu piga-piga si terpapar COVID enda pe tetap endesken kami, gelah Tuhan si petetap kinitekenna. Pemerintah kami pe tetap totoken kami pasu-pasu Tuhan. Gelah pemerintah kami pe hidup alu bijaksana Bapa guna ndalanken kepemimpinenna, janah kami pe sebagai rakyat tetap menopang pemimpin kami, sebagai wakil Dibata si nggeluh si percayakenndu guna memimpin bangsa negara kami Republik Indonesia enda. Bagenda Bapa, kerina kami si mabai ibadah i bas wari enda, baik pertua kami si naruh, ras si ngogeken momo, bage pe tim IT, tim pemusik, digital, kerina Bapa pasu-pasu Tuhan. Gelah pelayanan kami tetap ate kami pemuliaken Kam, janah arah kami ngelakoken si enda kerina, uga kami banci jumpa ras Kam, petetap kiniteken kami, janah Kam ermulia i bas geluh kami. Adi kentisik sirang mulih kami, endesken kami geluh kami ku bas tan Tuhan. Persembahen si enggo endesken kami enda, Bapa, aloken Kam pasu-pasundu, jadiken Kam persembahen si merim, janah banci pakeken guna pebelangken kinirajanNdu. Kesehatan kami, pendahin kami, usaha kami pasu-pasu Tuhan, gelah pasu-pasundu tetap simpar maler man kami. I bas gelar Yesus Tuhan si enggo masu-masu kami, reh kami ertoto ras erpengendes bandu. Haleluya. Amin. Senina ras turang, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Enda kari silakoken secara responsoria. Turang perpadanen man Dibata, turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepandu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna pelimbarui kegeluhenta manusia, radu ras tinepana si deban. Erpadan aku Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku, nandangi kerina temanku ras tinepandu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenndu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanenta arah kita ngendeken Kitab Ende-enden 309, Pengasup Kami, o Tuhan. Mari sipebulat ukurta, alu radu ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kami, salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa, guna jadi gegehndu, Alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Bujur, Pendeta. Ibadah kita pada minggu hari ini sudah selesai. Mari sekali lagi kita satukan hati kita, kita berdoa. Terima kasih Tuhan, untuk hari ini kami boleh mendengar firman-Mu yang telah disampaikan melalui hamba-Mu, Pendeta kami. Berkati ya Bapa, agar apa yang boleh kami baca dan kami dengar dari firman-Mu dapat menjadi bekal dan pegangan bagi kami dalam kami menjalankan kehidupan sehari-hari. Terima kasih Bapa, Engkau telah mengingatkan kembali bahwa kami berharga di mata-Mu dan bahwa kami telah dimerdekakan oleh belas kasihan-Mu. Ajar kami ya Bapa, agar kami senantiasa dapat memperlakukan dan menghargai sesama manusia seturut dengan kehendak-Mu. Tuhan, kami berdoa secara khusus untuk Pendeta Ratna yang boleh melayani pada pagi hari ini. Berkati Tuhan keluarganya, berkati pelayanannya, bahwa berikan kesehatan agar hamba-Mu ini dapat terus melayani jemaat-Mu. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk hamba-Mu, tim IT, dan semua jemaat Pengumben yang boleh hadir pada kebaktian pagi ini. Tuhan boleh berkati pribadi lepas pribadi, agar dalam keadaan sehat, berkati pekerjaan maupun usahanya. Terima kasih Bapa, hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Ya, selamat hari Minggu, Pendeta dan semua jemaat Pengumben. Ya. Mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat kita kerina. Ya. Tuhan masu-masu. Ya. Bujur, Pendeta. Bujur, Pendeta. Sama-sama. Bas pelayananndu. Ya, selamat hari Minggu. Selamat Minggu. Selamat hari Minggu.